Kado kawikat news kelangara doana phanta menilihin pen adap kemia kardom nang parjar iklo kardom tangti non bir tang ton pen arjui tha 20 pm CRP batum pen chipater pipon se azadi ka amrit mahotsav mate fit India run puathe pn ponsi CRPF cycle rally jorhat pen nang barsi chiti nipa hiniar ni bothunga ji anang kelia birta pherangke rajib bepen birta nang pale 20 BN CRPF patum jorhat penang barsi chiti nipa hiniarni arnitili isiapor malombo thunga jimate parokwa anang palesi parokwa medical IB along parokwa police outpost along asai phusai khilapen parokwa araratum ingthumarni dunsi phulamga musa pen archopon CRPF DIG hin pen kapachini pona tengke labang so cycle rally Guwahati Siliguri lapen Delhi Rajghat anpale dampen nonangkele ji 2 October mate India de farman katti songa bangpu Mahatma Gandhi pirthi nang kahapjarni talondun ji pusi than pachini pon apen pining ne mate chiti ni phahinia jo bothunga ji pen barsi doboka se kabuhajiala pherangkyang no pachini pon Sangtia Princhitu Tepulote Sen Mohadar and Suppliers Association Atumsi Adaichi Enangji Pusi Karbianglong Sen Suppliers Association Atumpen Kachingkruna Birta Kat News Asa Hemalong Birta Nang Pale Karbianglong along Ongdung Vorenga Varsai Kavi Lutari Kitexer Arisu Atum Chingrumsi Saizok J Karbianglong Sen Suppliers Association Mate Patiekpen KASSA Pumahang Patheksi Forest Akiada Jasmet Sangti Purpen Dimapur along Sangti Kithogda Masai Choklem Zone TC Ahemarit Chilana Ilo Bonta Ningdukalam Sen Suppliers and Mohadar Association Mate Patiekpen SMSA Kachipahim Pupon Leon Ingling Lapen Deadward Beatum KASSA Atum Kachilong Nangchi Sangti Kithogda Manam Sikalak Pogep Societang Kapipiret Pusi KASSA Amepu Robinson Hansepen Ferangkia Tumangno Pachini Basi Prabjin pen kachilong nang jia preng nang chitu te pulote sodak pen kachisong asai deng nang ko poputak pachini pontu. Basi la sop preng abang gani tu hang mani tu batai lo. Ini tu fomen samit kolo la pengen arang tu office long samit tu alo dame chu pilo. Baso lo long chu pi sami ala mangat hang respond nang itu menang deng deng. Nang lang ro. Son se lang li mane cuma thalo. Sona cuma thabang nili tum dame jin su be me khangjang. Nili tum da thema chongda de tum tena. Kido utum le nili tum da chukle mali asi la songbong alang bangge nang piserai fans ni tum chuning rilo apen plus jong sela nang pithek thelo pudang de ni tum ke non ni thamang bong se da mena agari asa apen ke DCB je ponsi hala so sang tiba ni tum ke jothai ponsi ni tum choram de chemani tum ke an ne kahang da melang ni tum han nang pithek de piune de asalang dong ke chut delo ne mate chujor dong te da ni kopin ne bang alang sele ke alam boy nang pinang Temani tu mengadak program lo, alam nang pinang po, ini tu gilaw niya poisa, ini tu hang cinang pinang po, ini tu keke po ini tu mangke sodak pen mana pinrem lo so nang kuloy. Tema lang le kami kadam tang sami lang le kami cini, rat tum koson si ke boy kisung ma, tema lang le, aprang dami lang le, KSF may fu dami teman tang abang lo, non present sami lang le ke pajar lo, tapi non dak sami lang le ke SMS account la, presiden lo, orang son ning handuk ti bang ke dile tum dami jinso be me khangja na padile tum sami ding oilak sa son na respona di pe son pemen na ti bang ke dile tum dami ding jang jit jang no sa so putha na bang ke je kar biang long si am dami ang tirap tun te anam nang pa pj tha atima alang li gomen ka sli hot ke duk ila ka dobe tame cholong jun long nai pu alang li ka matha ver alang li kai ke mata rara tum han ke rap ti ka bang sunun tu mana ke rap long alang le son na pasik sak mamengke le tum dami ning honduk Pini ada pabirta bangelo ponsi kangton iklo domi takme kurang thu